Na Interexpo aña pasa na Hulanda na november, e hendenan di Sint Eustatius a bin duna nan punto di bista dilanti. Nan a describi e dolornan cu nan ta tin cu BZK, pero tambe nan a describi e bentahanan. Tur placa cu Sint Eustatius y Boneiro y Saba a haña durante e E pandemia nan no mester paga bek. E señor Tevreden a insinua cu mi ke haci un Aruba gemeente? Absolutamente cu no. E pueblo no kier un gemeente. Dus loke nos a haci nos encuestanan y nos a haci e preguntanan tambe, 83% di e poblacion kier miho cooperacion cu Hulanda, esaki ta despues cu Landspakket, 83 kier cooperacion mas cerca cu Hulanda. Menos di 7% kier independencia y mas o menos 22.6, dus casi 25% di e poblacion ke bira un gemeente. Di tur mi conversacionnan cu candidatonan drentando politica, loke mi a tende ta nos no kier e sistema cu tin actual, pero nos no ta dispuesto pa bira gemeente tampoco. Nos ke busca un sistema hibrido. Esey ta loke amba papia di campaña. Nos ta un isla di 100.000 hende, ta imposibel cu nos ta bay duplica e experticio, e recursonan y e experiencia di Hulanda. Dus pakico no coopera mas estrechamente? Ora nos ta papia di Boneiro, nos kier Boneiro bek na bin parlamento. E loke Tevreden ta lubida di bisa ta cu Boneiro mes ta bisa bo nan no kier ningun cambio structural. Loke Boneiro kier of nos kier Boneiro bek kier, na loke nan kier ta wordo reanuda na e lista di islanan decolonisa. No cu nan ke cambia nan structura cu Hulanda, pero nan kier un tercer partido, un intermediario ta vigila kico Hulanda ta haciendo na nan lugar. Bo bay Boneiro y nos a bay Boneiro cu Epco, ma puntra tur hende dilanti hopi colega, tur ta bisa bo cu Boneiro bay dilanti. E un area di Boneiro cu ta na werki, ta e careteranan, y esey ta pasobra ta den man di e eilandsraad. Mi ta bisando bo cu tur cos Hulandes ta perfecto, pero e cambionan cu nan ke trece e a funciona positivamente. Ma bay bishita e mbo, e ICT Center na Boneiro, loke nan a haci cu enseñansa na Boneiro ta algo cu nos no tin e recursonan pa haci kinan. Dus den enseñansa sigur mi loke wak mas cooperacion. E un di un un proposicion interesante cu a sali originalmente di un un miembro di parlamento di Sint Maarten y despues esunnan Hulandes a bin dilanti y nan a puntra mi mi opinion ariba, tabata ki mi ta pensa di inclui e World Bank. Dus pa World Bank, un partido independiente di Reino, un partido independiente di e islanan, e ta revisa of e ehecutacion di e proyectonan. Dus no cu Hulanda ta of ta yega na un acuerdo, anto Hulanda ta evalua nos ehecucion. Dus nan ke pone un partido independiente pa evalua esey. Esey ta algo hopi great, esey ta un dus cambionan cu nos por haci cu ta mehora e cos. E realidad ta e reformanan ki mester bini. Si tevreden por mustra mi cua dje reformanan aki no ta na beneficio di Aruba, e ora mi por considera bisa ok, mi ta contra e landspakket. Pero esey ta e realidad. Yun hende no por bin bisa e cambionan aki no ta na beneficio di pueblo. Si nan por bin argumenta esey, e ora mi ta dispuesto di papia. Pero awor aki loke mi ta tende ta gewoon politica populismo, especialmente di tevreden, esey ta su custumber den parlamento. En ta lesa yun ley, e no ta check yun detayes, pero na final e ta bin duna un sermon. E bo sa masha bunita mes. Politiek.